So here we are starting Bad Buddy. I do want to call it Bad Buddies, so I do apologize if you see me stutter sometimes, but in my head it's Bad Buddies. I know everyone that I see on the BL timeline on Twitter is talking about this show in a very positive manner. So if it can bring everyone together for a little moment to enjoy a show, that's very rare. Because the trailer to me didn't, when I saw it the first time, entice me in the slightest. But to see everyone speaking so highly of this show means they must be doing something right. If everyone can agree, or at least most people can agree. Don't forget to like, comment, subscribe, and share. Okay, so we're starting with dramatic, intense music. And a running scene. Second show I'm watching where someone's running at the beginning. I'm sure his friends are going to appear in a second. You say a classic line, but you'd be saying the same thing if you were surrounded by people. Oh, you now. Yeah, the group of you need to stop this, right? I like how it shows him cracking his knuckles and then straight into bright colors and him clearly painting and drawing. เชื่อโทษงานเข้าอ่ะเพื่อนหลุยนำไปก่อนแล้วแม่งตีกันอยู่ทุกวันอยู่แล้ววะ Every day. So why must be his closest friend out of the group? And then the music stops. There's nice little moments of comedy here, but also intensified music. But using the headphones was really good. Nice flying kick for how it was. Right in the heart. And now is he going to look up the person who has his heart, or will eventually? So this is just them starting off as hating one another. Oh, so this is all about they feel that they're copying them, because the families are at war. Very Romeo and Romeo. Oh, does he? ฟาดหัวขนไปหมดทั้งแก๊งพวกลูกค้าเก่าก็ตามลูกน้องป้าผมไปด้วยเล่นเอาร้านผมเนี่ยเกือบเจ๊งโชคดีนะป้าผมเนี่ยเป็นคนใจกว้างใครๆก็อยากมาช่วยจนร้านเรากลับมาได้บางบ้านเนี่ยก็เลยต้องตาร้อนกันต่อไปไอ้ตาขีเนี่ยชื่อไอ้พัดหน้าตามันขี้โกงเหมือนกับที่แม่ผมบอกจริง Your mom says he's a cheater? ยังไงมันก็ไม่ล้ำอ่ะเห็นป่ะมันมีเสาอยู่นี่ไงแล้ว So they're just bickering the whole time. So the family are going to be more of the issue than these two, like Pratt and Pam. I knew people who've done this. ไอ้นิสัยแบบแบบเนี้ย I've genuinely known people who've done this. แทนที่จะคิดได้ดันเจ้าคิดเจ้าแค้นพ่อผมหัวประมูลตัดหน้าบ้านผมซะงั้นก็พอแบบนี้แหละครับ Oh, that's kind of underhanded. ก็เลยต้องเป็นศัตรูกันตั้งแต่ยังไม่เห็นหน้าทุกขอให้ลูกอีฉันหล่อด้วยเถิดเจ้าค่ะขอให้ลูกอีฉันหล่อกว่านะเจ้าค่ะ See, there's always competition. ลูกอีฉันสวย Oh, it's not going to be a pretty girlfriend he has. ขอให้แฟนลูกอีฉันสวยกว่านะเจ้าค่ะแล้วก็ขอให้ Yeah, that's not how it goes. ด้วยค่ะ เรียกว่าเป็นคู่แข่งตั้งแต่ยังจำความกันไม่ได้เรียกแม่สิครับ So you literally decided to both have a baby at the same time. แม่แม่จนทุกวันนี้เนี่ยจำไม่ได้แล้วว่าแข่งอะไรกันไปบ้าง I mean, if they were fighting, just kick them out of the class. Oh, okay. I have to give it for the comedy. Look at the lips sticking. Okay, that's great comedy. อะไรของเขาได้ไปเปรี้ยวตีอะไรอีกอะพวกกูเปล่านะเว้ยพวกแม่ง What did you do? มึงฟังเลยนะคือเมื่อวานน่ะพวกกูไปนั่งเชียร์บอลกันที่ร้านเว้ยแล้วก็ดันไปเจอพวกแม่งที่ร้านเว้ย
เสือกเชียร์บอลทีมตรงข้ามกันอีกเว้ยพวกกูก็เลยแบบโบ๊ะบ้ากับมันนิดหน่อยเก็ตป่ะแต่สุดท้ายทีมพวกกูแพ้ Yeah, what did you say? ดีขนาดเนี้ยกูก็ต้อง อ่า เฮ้ย อ้าวมึงชูอะไรวะ เฮ้ย So you did start it. แม่ง กูสาล่าไอไวกลับหอแล้ว คิดว่าแม่งจะจบเลยนะเว้ย แม่งเสือกตามมา Well, เล่นใน of ม course they're gonna hold a grudge. You guys don't like one another. And your kids. กูเนี่ยไม่เข้าใจเลยไวมึงเนี่ยนะก็เสือกไปเล่นถูกคนด้วย กูเนี่ยได้ยินมาเลยนะเว้ยว่าแม่งอะตัวพ่อฝั่งนั้นเลยนะ ขนาดรุ่นพี่เรายังไม่กล้าเลยแล้วมึงเป็นใคร Oh, okay. ไอ้สัตว์ Why is everyone so afraid of him? เย็นเนี้ยไปเอาคืนพ่อแม่งถึงถิ่นเลยป่ะ โอ้ยดูแผลบนหน้ามึงด้วย เอ้ามึงไม่รู้หรือไงวะ You rule มึง buggers. เทียบตาม3 รุ่น 1นะเว้ย เดี๋ยวกูเกี่ยวอะไรด้วยกูไม่เกี่ยว ไม่ต้องดึงกูเข้าไปเลยเสียเวลาทำงาน แล้วมึงอะนะระวังตัวไว้เถอะ He is correct though. Why drag him into แม่ it? งเล่นมึงแน่ Ah, okay. Check. I like that. So it feels like in this show they may give the two main leads these little moments where they give looks to imply something completely different to what maybe they're seeing in that scene or what's happening around them. Because Pran, all of a sudden, whole demeanor, her whole face changed, and Pat has the same look. So clearly there's either a friendship that's already growing before we get to see the episode start, or it will develop soon. ชาเย็นของคนเย็นชาเหมือนเดิมใช่ ไม่รีบให้สาวๆก่อน เฮ้ยเฮียจัดไว้ให้แล้วของพัดอะ เอาเงี้ย บัญชีเหมือนเดิมนะติดตลอด Oh, really? As always. อย่างนี้นะ เฮ้ย So it's interesting that they don't know about Pran. พวกมึงถ่ายคลิปให้กูหน่อยกูจะจับพวกแม่งหักนิ้วทิ้งให้หมดเลย Okay. ดีวะแม่ง เฮียเอาเลยปะล่ะ เอาดิ ไปดิ ไป Yep. Why not? แม่งขึ้นว่ะ Again, his looks are completely different to the scenario around him. ช่วยป้ายแล้ว แม่งเรียนที่เดียวกันเลย กลับมาแล้วเหรอ ก็ว่าเห็นเหมือนนั่งมอไซค์ผ่านแวบๆหล่อเหมือนเดิมเลยพูดอะไรเนี่ยเรา But that's the point. You can't. If you don't like the parents, you can't blame the son. เปล่ามา แล้วนี่มันเรียนคณะอะไร วิศวะแม่ Oh, an แล้ว engineering วัน one. นี้มันต้องมาหาเรื่องไอ้วายด้วย แล้วมันทำอะไรปลาหรือเปล่า พี่อย่าบอกนะว่าไปโดนมันต่อยมา ตลกเลยป้า ใครจะกล้าทำอะไรพัด Again, ดีมาก the issues are the ปาก parents. หมาเว้ย สมัยป้าเรียน See, look how he's talking about นะ that. ป้านะ ป้าเนี่ยไล่เตะไล่กระทืบมึงเรียงตัวเลย Will you? เท่ตายละ นิดนึงไม่ได้หรอก ถ้าพวกเราเจ็บมันต้องเจ็บนะฮะใช่ป่ะ สุดยอดป้า นักเลงทั้งพ่อทั้งลูกทันด้านเดียวกันทั้งบ้าน See, it's the parents แล้วเราเนี่ย doing ก็ไม่ต้องไป and creating ยุ่ง all กับมัน this. มันไม่คุ้มกันเข้าใจ Stay away from him. ถ้าเกิ Too ดมันมา late. หาเรื่องอะไรเนี่ยก็ไปบอกอาจารย์เขา ถ้าย้ายมาแล้วต้องมาเจอกันแบบเนี้ยรู้งี้นะ ให้เรียนต่อที่นู่นซะก็หมดเรื่อง เฮ้ย มึงเลยอ่ะ Here we go. They're gonna start fighting over this little line thing. มึงตั้งใจใช่ป่ะ อะไร Yeah, I do think he did it on purpose. นี่มึงคิดว่ากูมาเรียนตามมึงเหรอ ฮะ Yeah, you're not that important to follow. แล้วมีอะไรบ้างวะ ที่บ้านมึงไม่ตามกูอะ Here comes the fighting. Oh, and then you've been knocked so far. I wonder how many times they did that in real life. I can imagine they filmed that a few times because both of them would have fallen over. สกปรกว่ะ The angle at which they were kicking that, you could tell at points the actors probably did fall over. Because it looks like it, and then all of a sudden when you like get a shot away and then it comes back, they're standing in a different position. I feel like they probably had a lot of fun shooting the moments like this where they're just fighting. But you know what? You failed. You did start it.
Really? There's a very good use of comedy. Very good subtle use. But also just how different the families are in their dynamics and how they talk and act. บ็อกเซอร์นี่ช่วยหัดซักเองบ้างได้ไหม Right? แค่รองเท้าก็จะอ้วกแล้ว ดี So there is attraction because the way Pat looks at him there. Old memories. So maybe after all those years of fight and eventually a friendship grew between them, they just couldn't tell their parents because their parents are very stuck in their ways. They do say that the older you get, the more stuck in your ways you become. Okay. So they were friends. Oh, and he plays guitar. เชื่อไม่วางเลย And he plays in real life. เนี่ยตรงนี้แม่งก็ตัวหนังสือมันก็ลอย He's picking out the flaws. เพื่อนไม่ใช่ กูไม่ให้ดูเรื่องนั้น กูให้ดูชื่องานเว้ยมึงดู Freshie Day 2021 บทดนตรีแห่งความรักเลยเว้ย โอ้ย Right, you're not gonna suspect someone who just quickly turns around like that. Are you two gonna be able to speak? There's clearly a lot that needs to be said. Okay. Is there someone coming to pick them up in that car? Why is that car driving like that? Right, that's a lot of noise you're making. โทษทีว่ะฝึกมันหมดอ่ะ เดี๋ยวเอาไปซีเองแล้วกันนะ ได้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เจอกัน ขอบคุณครับ ไปด้วยเหรอ Yeah? You said to make the form. He has the only copy. What do you think he was going to do? Just find him afterwards and give it to him? พี่ครับ ซีล็อกอันนี้ What is quite good about that movement is he's actually copying โหลมึง Pran's เป็นไงบ้าง exact movements. If you just watch it. แล้วมึงรออะไรวะ เยี่ยมใจเย็นดีวะไม่หายหัวไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย กูเลยมาดักรอหน้าช็อป ไงดีวะเนี่ยน้องกูก็มารับแล้ว That was really interesting, him copying his movements there. That was quite well done. เฮ้ย กูเห็นคนเดินเข้าช็อปแล้วว่ะ กูว่าใช่ เอ้างั้นมึงจัดแม่งแทนกูหน่อยดิ กูถ่วงเวลาตรงนี้ได้แค่5 นาที ได้ เฮ้ย มึง Yeah, wrong person, he already left. พี่ครับ แล้ว ครับผม ไอ้คนที่ซีล็อกเมื่อกี้ไปไหนแล้วอ่ะ ไปตั้งนานแล้วน้อง เขาให้มาเก็บเงินที่น้องด้วย เอ้า To charge you. Smart. Up he goes, turns around, and let's get into the fighting. พวกมึงเชี่ยอะไรเนี่ยเชี่ยแม่งก็เหมือนกันแหละ จับแม่งเลย So you just attack someone for no reason? Yeah, literally, just because they're friends? I'll talk about the fighting at the end. You need to break their arm. Go for the kneecap. เย้หนีดิวะ เชี่ยอะไรเนี่ย We kind of stop them from jumping you again. They might double back though. มานี่
อะไรขึ้นรถ มาเร็ว So the sisters, I'm guessing, always been there for both of them. Like they don't get involved technically in their parents fighting that much. Maybe they have to just show it. I feel like his default mechanism when he's thinking is his hands behind his back like that. เฮียรอด้วย ใครไปถึงก่อนไม่ต้องล้างจานโอ้หนูก็ล้างอยู่ทุกวันน่ะหาขับเร็วๆสิ Okay, so this is their path. ถึงแล้ว เย้ เฮียวันนี้เฮียล้างจานด้วยนะ Are these two always betting against one another? Always a competition? เฮ้ย นี่ที่เรามาก่อน Your territory? Oh, she's drowning. เฮ้ย That's why she's so protected then of Fran. เฮียช่วยด้วยอยู่นิ่งๆพ่อใจเย็นๆ Even though she was in about probably 3 inches of water. หนูกลัวพ่อเป็นไรไหมไม่เป็นไรนะเฮียแล้วไม่เป็นไรหนูกลัว We just pushed him out. It's like the อย่าบอกแม่นะ way you helped your sister there. หนูกลัวหนูกลัวหนูกลัวเฮียหนูกลัวไม่เป็นไรนะ Oh, that. Okay. ไม่เป็นไรเฮียไม่บอกแม่นะ So he dropped it and he's returning it to him. Okay, these are nice little moments of flashbacks of what truly transpired as they were kids and what they, I'm guessing, had to hide from their parents in terms of friendship. So do they stay both at their parents' house and their own dormitories? Just sneak in like that. กูมาดี He's trying not to laugh there. You can see it. ร้านเสียงอะไรอะลูก ไม่มีอะไรแม่ ของหล่น Wait, he slapped his mouth a second ago. Really, you're gonna try and keep a distance right now? Just talk. กูมาเพื่อเคลียร์เรื่องเพื่อนเว้ย มึงเลิกยุ่งกับแม่งสักทีได้ปะวะ No. มึงก็รู้อยู่กับมันก่อนดิ มึงพูดไม่รู้เรื่องเหรอ กูพูดไม่รู้เรื่อง แล้วกูไม่อยากคุยกับมึงละ มึงออกไปจากห้องกูเลยไป It is ridiculous that that this whole respect ที่ thing. กูมาเนี่ย เพราะกูไม่อยากชนกับมึงเว้ย ไม่เข้าใจเลยเหรอ The trailer really didn't do this show justice Jing-jing, for what it's already portraying in episode 1. ถามขอมา แต่ยังไงเรื่องนี้กูก็ต้องปิดจ็อบว่ะ มึงช่วยหลีกไปได้ไหม Why should he back off there? You're trying to jump his friend and let his friend get attacked. ยังไงกูก็ถอยให้มึงไม่ได้วะนั่นก็คณะกู ไอ้ไว้ก็เพื่อนสนิทกูตั้งแต่กูอยู่ที่นู่น ยังไงกูก็ถอยให้มึงไม่ได้จริง Right? Sorry, that's not how it goes. ส่งเพื่อนมึงมา คนอื่นจะได้ไม่ต้องเจ็บตัว That's not how it works. But let's just get into a big fight. ๆ กูให้ไม่ได้ This is very clearly got a representation of Romeo and Juliet. Very มึงหยาม clearly. กูขนาดเนี้ย กูก็ยอมไม่ได้เหมือนกันว่ะ Maybe they set up this fight plan so everyone else fights and these two fight a little bit. มึงจะยอมถอยด้วย ยังไง มึงอยากเสียหน้าใช่ป่ะส่วนกูก็แค่ขอให้ไวไม่ต้องเจ็บตัว ถ้าไวมันยอมขอโทษมึงต่อหน้าทุกคนน่ะ He wants to do the bro thing. พวกเราถามปากกล้าทำกล้ารับอยู่แล้วเว้ย เอาเป็นว่า กูขอโทษ ที่เพื่อนกูไปชูนิ้วกลางให้ เฮ้ย
มึงไม่ต้องมาขอโทษแทนกู กูทำผิดกูรับเองได้เว้ย Okay. Move on then. But we know there's a fight about to happen. กูขอโทษ So this is why I have feelings for Pran? เชี่ยพวกเราลุย Because he easily gave in and said sorry. กูทำมันได้คนเดียวเว้ย I would. Straight in the nose. Break it. That was good. Okay, let's see what discussion you two are going to have. เพื่อนมึงแม่งอะไรเนี่ย ก็พ่อเพื่อนมึงนั่นแหละ Did you really think that was going to work, though? I mean, you got a part of it to work, but อยู่ใกล้มึงทีไรไม่เคยจบสวยสักที แต่อย่างน้อยครั้งนี้ก็ไม่มีใครโดนย้ายโรงเรียนนะเว้ย well, that depends. If you keep fighting, that will happen probably. That transfer clearly hurt both of them. Because they keep mentioning the transfer. นี่ถือว่าจบปะ ขอโทษแล้ว เจ็บตัวแล้ว กูถือว่าจบ I would not call it even with the one who smacked his head against the fire alarm. ไม่จบ But ฝันไปเถอะ กูแค่จะให้มึงจิ้มว่าตรงไหน โอ๊ย yeah, that makes sense why he would do that. มึงว่าเรื่องอาจารย์พ่อยังไงดีวะ เห็นแต่ครั้งนี้นะ This ไม่มีใคร time, เป็นอะไร yeah. มาก ผมเนี่ยนะ จะไม่ส่งเรื่องของข้างบน What do they have to do? แต่ Mhm. ขอให้ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย แล้วถ้าหลังจากนี้เกิดเรื่องเกิดราวอะไรขึ้นอีก ผมจะตัดสิทธิ์ทั้งสองคณะ ไม่ให้ร่วมกิจกรรมอะไรกันทั้งนั้น I mean, it's lucky that they didn't ถ้า get เพื่อน kicked เรามันรู้ out. เรื่องเนี้ยมันจะยอมสงบศึกปะวะ ยอม แต่พอเล่าเข้าปากอะนะ Yeah, they'll fight เดี๋ยวแม่ง again. ก็ลั่นกันดิ It is given a realistic nature to how fragile men are, especially in competition with one another or if they feel จะไม่ได้แข่งดนตรีกับมึง disrespected. แล้วอ่ะเนี่ย That was an interesting thing. He took that in a very different way about competing with him. พูดเหมือนกูรู้อ่ะว่ามึงไปไหน มึงก็ลากูไปดิ ฮะ Oh, they exchange. มึงจะได้ไม่ต้องปีนเข้าห้องกู Yeah, see? We could just talk to one another. He likes following him, though. I wonder if he realizes, though, why he does. อะไร งี้ก็เท่ากับกูแอดเฟรนด์มึงดิ แล้ว แล้ว Yeah, you can't have each other on them. อย่างนี้เง่าดิงั้นมึงก็แอดกูมาดิ Why is it always such a competition? งั้นเซิร์ชไอดีแล้วกดแอดพร้อมกันโอเคปะ I mean, you get why they're like this. I mean, they've had it their whole lives, and they've always competed. .PRAN ผาเทพซ่า5บวกทำเชี่ย เด็กน้อย It also makes sense in their personalities he would have a pass or an ID like that. พร้อมยัง1 2 3อุ้ย
มีคนมาขอกูเป็นเพื่อนว่ะ ถือว่าหายกันนะ ยัง มันขาดแล้ว กูจะทิ้งอยู่แล้วเนี่ย มึงกวนตีนแล้ว ไม่เชื่อก็เรื่องของมึงดิ แต่มึงติดหนี้กู เออ งั้นวันหลัง ถ้ามึงจะให้กูช่วยอะไร ก็บอกมาแล้วกัน But at least we know how long they've technically started to build this kind of trust and friendship อย่ามา between บอกต่อหน้า them. คนอื่นนะเว้ย เดี๋ยวเขาคิดว่าเราเป็นเพื่อนกัน Ouch. And he kept it. That means Pat has meant something to him for a very long time. See, and he's smiling about the memory. Ah, and his phone. His phone's got the face on it as well. So I wonder if he uses that for us to see the emotions, like see how it's sad there, and then on the phone we might see him happy. See? Today he's happy. I feel like these are really important details. Always next door to one another. See, his emotions rely on everything. See, he shows his emotions through signs and symbols and things like that. Interesting first episode. I'll say it again, the trailer for me didn't entice me in the slightest. I actually think this was a nice first episode. I do have extreme high expectations because I have seen people talk about how this is the best BL they have ever seen or watched, and people have said that they literally would give their lives for the two actors and how they are their whole lives. So from what everyone's saying, of course I'm gonna have high expectations. Nice first episode. I like the use of music. For the most part, they pick the right music to really invoke the strongest emotions in the characters and the audience. It looks as if Pran really relies on emotions, so he uses things. It's on his, like the sad and happy face is on his phone. It's all around him, in what we've seen on his doorknob, on the lights that he has. So clearly, that's how he shows his emotions. Maybe when he's hiding them. They have been enemies since more or less before they were born. And when they were telling their stories, they clearly are representing how their parents, most likely their mom and dad, most likely their dads, have been expressing what happened in terms of business and this animosity that has built up. And I really like the juxtapose that we have of the families, even though they're next door. Pran's family are very prim proper, listen to opera, it seems, and Pat's family has very much just a normal way of talking to one another. The way they express is also interesting how they walk. Pat walks very cocky, but he has this specific way in which he walks, and I don't know if it's intentional or it's actually how both the actors really walk when they're just walking in real life. I can't say I like either friendship groups yet. I will say Pran's friendship group seems not as volatile or easily wound up. I don't know, Pat's friendship group are quite annoying. But they are also all of them young, and there's this weird competition that they all have, and this need to prove one another. You can't disrespect me, and I think that just goes through every country, especially when it comes to young men. There's this whole needing to prove yourself. But what I did like as well was seeing these little callbacks to how they've had a secret friendship for quite a while. And then knowing that Pran had to move away for a while, clearly it really affected both of them. And it seems like they were both hurt by that. And another thing I like is the subtle way they used looks between either one another or when they're in their own world, when they're not truly around other people. Pran
clearly is quite guarded. And it looks like he just wants to get on with life and, not really be involved in kind of the scuffle of things compared to Pad. But he definitely does he does very good in these subtle looks and these little subtle movements, and then watching them get each other's chat ID, line ID, so they can talk. And obviously, it's secret. They can't do it, especially because of how their parents would be. But there was a lot of subtle messaging I felt within the episode and about what is to come. Clearly, the parents will be a massive conflict and probably the main source of conflict. And then maybe the friendship groups, and then and then Prat and Pan's relationship. Because the sister, as well, has a friendship with Bran, especially because he saved her life. People compete, that is natural. And it's also quite funny that every time that one of them wants one thing, the other one gets it. So without even meaning to, they're in competition with one another. And because it's been like that for them their whole life, whenever stuff like that happens outside of the family situation, it is probably quite annoying for them. Now, the fight sequence. Now, the fight sequences aren't easy to train or film for. They're fun, don't get me wrong, but they're not easy, especially if you have to use a harness. Some shows do, especially, depending on the technique and the maneuvers. But you can see they probably did have fun with training this, but also you can see when they go to do the punches that what they do is use sound effects, because that way sound effects and camera angles will take you out of the moment, because it's very fast paced. So if you look at how many different angles and frames there are when they're doing the fight sequence, that's done intentionally, because if you were to just use a few takes, you would see how far away they are from hitting one another. And you can see that when they do the punches quite a lot, that they're quite a few inches away. So it might have been better with the camera angles for them to actually either be behind the person doing the punching or on the other side, because then you get fooled by the camera. Because if you're someone's punching this way, it's better if you do it this way or behind, because that way when you watch it, it looks like they're punching them, because the sound effect and their movement of their body goes in line. Otherwise, sometimes you can see it. I don't know how he got why this is Bran. I don't know how he got him to apologize. So I don't know if there's feelings within the friendship group between people. We don't know that yet. They haven't really given anything away apart from the two main leads clearly caring about one another, and we see that through their looks. And that is quite nice, that they're not overt. And because of the hyperbolic nature of people online about this, it will be interesting to see where this goes. I think my favorite part so far has really been the really good solid use of music to invoke emotions. So we'll see where episode 2 goes. Thank you for watching.